Онто мен хангалас Павловска егер огрота хан кахнера харайер англы сылас 2 склад бар. Бу склад трилена тылыр соготуп кылыр кен туттаран үлелетер. Бу терилте огрота хан сөпке харайан сас сена халбагна ханын көмчүлүр сүрүн суруктах. Бу икки гаһынан ититилер сылас ысклааттар опса еннере балтыра тыхынча квадратный метре. Манна барыта бир тыхынча тонна огурота хакыстыр кыхтах. Оларен кахайстуат олары кыйганан үлелебекке турар. Ону уха сүрүн төрөттөр ханныктары. Лена атыылыр соготуп калыр кийин маңдайгы ысклаатын 2-12 сыллаакка, 2-16 сыллаакка үлага келдер бите. Тутуутун ийин билигин да төлөһө сылжар. Ону таһынан огуротахын сөпке карайырган аммыт климат контроль оборудованиеты суага үлага харгыстыры бөскетер. Микроклимат бутыга быйгыга мишекос программата экипи. Онда кини бюджеттен үбленер качытын үппіта. Онда тон долга тохтахан олырывыт. Хас бизнес план түйрі бүтігер кепсепі тохта бұт евро ғаран қалан кайан бейтлас бақықтан. Толихен маннағыр сиске производство оларылы бұл бұлы. Леналар бұйыл бұлан бұғытынан 300 ағын тонны құрты ұпыйты тохтақтар. Оларен үйіні мәлтіғынан 300 чека тонны туталлара сабағаланар. Оны тағынан 105 тоннаны кығын ұстата қарайан қағайыстывалырға жағаны жоңы өңіңір олыр. Олықтоқ продукция атылынар сыйната оны ұғыру отаған қағайыстывата сүрінгі халқаларынан болалылар. Қаналаш ұлығын жинағырында әдектері 4-5 қағайыстывы әскөдің кенен тұппаттады олар. Бұл өрдің әлбе ұғыру отаған қанды батыр әдейді, иден бап ұрыстырар. Анта бияқы транспортер жатады бән қалып, поромын ақпы деген. Үлі үйігір сылжыр жон барысқы тақсайліктер әрі-әрі олықтоқ продукциянан мәңі қаңыз ұлығын осқолаларын ұны детсаттарын толыру қатшы олыр олыр. Обалар, бүгінгі күнішке ағылық бұтын туақтан бұхат бұттары? Ағылық бұтын туақтан бұхат Сылын ақсын 2 тонна ағасы үстен тақа келін ұлын олар ұбыт. Заявқан ұрдықтың береметер ағалан елілер. Оның бейл ұрды бұт ұру тағын күннәғі оға ағырарационыр келілер әбді. Лена атылыр соғат опқалыр кен толыр көмтедігір кейбдіғына сөз бірігін ұлыспыт нәхіленетін күхін саз бәе сергер отығыр үйінлерілі бетсі бәе оғыру тағынан толыры қатшы әргіқтақ. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Вячеслав Санников, Саға телевидинията, мен қаңылас.